Bon, les mo pa ale rant dan enn diskision lor 24/7. Gete, nou, seki nou le, seki nou kapav aprovizionn dimoun, tou bann konsomater dan delo, parski delo se esansiel, se lavi. E biensir, nou pou fer tou pou nou kapav amelior sa distribision ki fer la. E mo dir osi, nou bizin konpran osi bien enn zafer, parski kan nou dir 24/7, nou, la nou pe fer fas enn lasesres terib, hein, pandan liver, nou finn gagn tre, tre pe de pli, e pa pe prevwar ki ziska lafin lane, la, nou pou gagn lapli, dapre meteo. E donk, se ne ke probableman lane prosenn ki pou koumans gagn inpe bann gro lapli. Alor, kan nou pa gagn lapli, evidaman, be bann rezervwar, zot kapasite kontenir delo diminie, bann borehole, boukou bann borehole inn fini sek la, savedir nou pa kapav tir mem enn gout delo. Alor, nou bizin fer fas a sa. E tousala, ena bann inplikasion de sanzman klimatik. Donk, nou bizin tenir tousala an kont e nou bizin kontigne investir davantaz. Dayer, mo kestion taler la, sete, nou pe fer sa, be nou ena bann lezot proze ankor, ki manier nou pou kapav ena enn pli gran kapasite pou kapav kontenir delo. Me selman, an tan de sesres, evidaman, li vinn difisil e li vinn inposib pou kapav asir provizion, aprovizionman delo pandan tout lazourne. Me donk la, ena plizier koupir atraver lepei, dan plizier rezion, donk. Wi, aktielman, ena boukou koupir dan enn pake rezion de lil, e mo lapel, se ki nou konn servi delo kouma bizin, nou pa fer gaspiyaz, e nou pa servi delo pou fer bann zafer ki pa inportan, parski, evidaman, komie dimoun pe bizin delo pou zot bann nesesite de toulezour. E larealite delo 24/7, eski li pou enn realite enn zour? Me ou kone 24/7, sa mo dir, mo pa le rant dan enn deba lor 24/7, ki li ve dir 24/7. 24/7 pa ve dir delo gagne depi to lematin ziska net aswar. Tousala, li depann lor bann sirkonstans, li depann lor ki manier nou finn ena kapasite an term de bann infrastriktir pou kapav amenn delo dan tou bann rezion de lil. Me selman, enn zafer mo kapav asire, se ki definitivman, o fil dezane, pou ena ameliorasion lor fournitir delo.